Pagulu pena paliponse especially pagulu pazigawenga sipalepherapo ndithu wina wake amene ndi mtima kwa umunthu zimene zimachitika pagulu pazigawenga sipalephera wina wake mthu okhalako ndi kamtima ka umunthu kuti akuluakulu ineyo one day mukazakhala mapangidwa ataki ndi zigawenga mathaso muzadziwaso nokha kuti uyuyu samayenera kupezeka kuno akuona kuti ali ndi mtima wabwino pezeka china cha tingomupha bwanji aya ase samuphe siyeni ase tingomaliza katulula ameneyo da siyeni anthu amene ajawo mulungu amayikira dala sikuti anthu ajawo ndikuti amankhala kuti angopezeka kumene kuchako yayi china chilichonse chimakhala ndi reason, right? Mukumbukira napanga post video ena yake msilikali wa ku America amene ndithu amaulula kuti akuluakulu kugazako napita ukapereka chitetezo koma aya asilikali a Israel akupha anthu osalakwa kwambiri. Ndapapereka exam amakamba nkhani yakhuza ndi kanyamata zinake Amiri kuti ine Amiri anandikisa mkono wangawu afterwards abawuyama nithokoza ine kuti walandilako zakudya anayenda 10 kilometers afterwards asilikali a Israel anamupha kungowombera basa kuchigulugulu cha anthu akulandira zakudya. Okay, fine. Msilikali amene ujayo atabwerera ku America anayamba kuyankhula tsopano kuti akuluakulu zimene kupanga America ndi zinthu zolakwika kwambiri and izizire ndi tchimo and tiyoseza machimo komano si umunthu si umunthu yayi, right? Now iye sakuyankhula zokhuzana kuti kaya chani kaya chipembedzo koma iye akungoyang'ana mmene munthu amakhalira chilengedwe mwa munthu. Iwe ngati uli munthu olunabadwa kuchola kwa amayi ukaona cholakwika zimakukhudza mu mtima kuti no izizi sizabwino. Atapita ku America zinapeza kuona kuti pa nthawi imene zimapeza kuti iyeyo ndi nzake wamkaziso osewo ndi asilikali kunali conference zochitika. Therefore munthu amene anayimirire ndi kuwauza chilungamo kuti anthu inuyo ndi anthu oyipa kwambiri. Inuyo pomathandiza Israel kuti zipha anthu koko ndi anthu oyipa kwambiri. Ndiye anashauta pagulu meeting imene momo pakana kwagwira kwarulutsamo sikaka yemwe uja. Issue number 2, ku asilikali a Israel pali magulu awiri. Wapeza pali ena amabwera nthuti ma videos tingoleza ngati amatha kulowa nyumba muja mwa anthu oti mwa ma civilians aomberamo agumulamo basi chokani kuno kakhale ndi kumarenti amene tukamba za anthu wamba chabe tsopano tukamba za anthu wamba, right? Chifukwa anthu ndiona kuti sangatuze panopa kuti ayi musana au mapangaze kuti basa papatagwirako uyu Hamas makuti akungolimbana ndi anthu wamba basi. And cholinga chawo ndi chimodzi, akufuna kuasesa onse asa 2 million anthu ambiri aphedwa. Afuna awasese onse kumene kuja, akaasesa onse iwo akhale kumene koko kukhale kwawo chabwino. Pala asilikali okwana angapo namba lake akuzaneka iwowa ayima kunena kuti akuluakulu no sitipitaso.
We're over 365 and counting soldiers who served during the war and have declared that we will not report for duty when called again. We refuse to take part in Netanyahu's illegal war, and we see it as a patriotic duty to refuse and to demand accountability from our leaders. Netanyahu's ongoing war of aggression needlessly puts our own hostages in danger and has wreaked havoc on the fabric of Israeli society, while at the same time killing, maiming, and starving an entire population of Gazan civilians. Any act of legitimizing continuing hostilities over a hostage deal is inherently a betrayal of the hostages and a betrayal to the Israeli people. Asilikali awa ndi amene ali ndi umunthu anena kuti ifeyo sitikupanga report duty iliyonse. Why? Chifukwa chonena kuti sitikudziwa kuti ife tikuchitika njani. Why tikungopha anthu osalakwa? Iweyo ngati msilikali umaphunzitsidwa nkhani yokhudza ndi nkhondo, komano ifeyo tikungokwamana anthu chakudya, kuwaletsa anthu kuti asadye, azifa ndi njala, kuwagumulira anthu manyumba, anthu oti ndi anthu wamba. Nde ifeyo sitipanga nawonso. Ifeyo sitipanga nawonso ndi anthu amene ali ndi umunthu, amenewo ali ndi umunthu. Mwana chabwino nde pano pa nkhani yomakhala ndinena kuti ina Israeli akumanena kuti aphunzitseni anthu, aphunzitseni anawa kuti azikonda Israeli, aphunzitseni anawa azikonda Israeli. Ndopasa an example zimene apanga Israeli mene kuchako, mukhale inuyo mwaona bomba likupha makolo anu, iweyo ndio ndi zaka 7 waona asilikali akuombera taziphwako, iweyo ndio mwana ndoti you are traumatized. Tell me, convince this boy, tiyeni mwana amene timpangise understand, timpangise kuti azikonda Israeli. Zitheka? Mwana amene uyu ana amene akuvutika kukaza chawo kutsogolo kuno muno ngati adzakhala imene jaya ni nkhondo yosatha, imene jaya ni nkhondo yosatha. Imeneji ana amacha kungokula, they have seen it all. Aona china chilichonse pemachi chilichonse pamene achiona. So kumapeto wosiza blame yayi kuti ayi ana amakuti azabwezera zimene zizi. Nde simunganene kuno ziti yayi apa tapanga convince chanchande. No. Chifukwa chimene kuchitika kumene kuko ndikupha mtundu wonse, and zimene sizingathe mpaka nakalekale. Sipazakhalanso peace, sipazakhalanso mtendere chifukwa cha zimene zizi. Nde yayi anthu au munthu ayamba kuzindika kuti akuluakulu no. Izi ife sitingapange nawo. Nde umunthu ndi ofunikirira pa zinthu zina, pa chilichonse umunthu ndi ofunikirira.